paysage. Du côté du midi, le ciel d'un blanc d'argent, des filets nuageux marbrés comme une pierre, où, bien haut, l'hirondelle apparaissait nageant, d'un éclat douloureux fatiguait la paupière. Sur ma tête, le ciel d'un pur bleu d'outre-mer, à peine par endroits, dans sa profondeur vague, semé de flocons blancs, muets comme la mer, lorsqu'un remous léger fait moutonner la vague. Du côté du levant, nous venait un vent doux, à l'opposé du point que gagnait l'incendie. Le ciel plus gris berçait des nuages plus roux, où déjà la lumière était comme engourdie. Du côté du couchant, on pouvait deviner le phénix du ciel, aimé du riche crépuscule, dont l'éloquence d'or s'applique à nous donner les secrets du soleil qui sous la mer recule. Les villages de loin semblaient des bois épais, d'où ne montait dans l'air ni rumeur ni fumée. La campagne déserte était pleine de paix, le grillon chantait seul sous l'herbe consumée. Un moulin qui cachait un défaut de terrain semblait, dressant ses bras au niveau de la plaine, un éternel semeur jetant au loin son grain, et sur la terne ouvrant sa droite plaine. Les chevaux à cette heure étant au râtelier, les moissonneurs dormaient au pied des rondes meules, et l'on voyait à peine, dans leur pas régulier, quelques filles des champs qui s'en revenaient seules, tournant à grands coups d'aile au-dessous du ciel clair, et profitant de l'heure où le moissonneur chôme, comme des écoliers en l'absence du clerc, des bandes de pigeons s'abattaient dans le chaume. Je m'étais assis, lourd, ayant soufflé d'art. Dans le trèfle voisin, mon chien fourrageait, frisque, et, pour indiquer l'heure en l'agreste cadran, les pommiers à leurs pieds jetaient une ombre en disque. Et véritablement, en contemplant ce ciel et ces calmes aspects de la terre féconde, je ne pensais à rien, contemplateur charnel, rien qu'à ce beau ciel sur cette terre blonde. Qui m'eût dit cependant, ce point de la saison et cette heure du jour, homme, te représente le milieu de la vie en pleine fauchaison, quand l'esprit s'est repu des fictions qui mentent. Qui m'eût ainsi parlé, certes, eus-tu raison, le milieu de la vie, le temps des récoltes, le temps où, les blés mûrs marchant vers la maison, les sangs vont sentir la faux sur leur révolte. Du côté du levant, de l'enfance, déjà, le gris devient l'obscur. Le couchant, au contraire, qui des voiles traînant plus tard se dégagea, lorsqu'approche la nuit, plus ardemment s'éclaire.